Hey, hello. Leitung gam tuamtuam a om, leitung bup a om Zomi khempeuhte tuni-in ah Jesu min tawh a thakin ah hong nusia ding e, hong hopih ing e. Tuni October kha 22 ni maw, Nipi khuavak ni 4 ni-in ah, ya, i sanggampa hi Sia Tuang, LP Tuang tawh a nasepna tawh kisai maw, thu pawlkhat hong gen nuam le amau a ding siatpatna dan khat vaihawm zo leng cih lawm le gualte tungah hong zasak nuam ka hih manin ah, ya, video tomno cik khat hong bawl ing cih a masa in hong gen nuam ing e. In a video tawm khat nong etsak ciat tek nading un ah a masa in hong zawn nuam ing e. In Pasian huhna tawh i tatsat loh thungetna pen tuni-in ah ni 128 ciang dong Topa in hong tonpih to ahih manin, hih ciang dong hong gualzawhpih a siangtho a nungta Topa Pasian min phat masa hang cih tawh hong gen nuam ing e. Ahih leh tuni-in ah a diakdiakin kong gen nop le kong zaksak nop thu in ah i thungetpih ahi i lawm, i sanggam i suahpih maw, Sia Tuang, LP Tuang, Sia LP Tuang tawh ama nasepna tawh kisai, a gam, ama a gam mial nasepna sungah lamet lohpi-in ah haksatna khat hong tuak uh ahih manin tua tawh kisai in i theihsa tua tawm khat hong gen nuam ing e. In Sia Tuang in ah Pasian i sawlna le Pasian i deihsakna tawh Gospel for Asia ci-in, Gospel for Asia Slum Ministry ci-in ah hih Hyderabad ah hong kipankhia hi. Tuma kum 2 kum 3 lai in maw, hih Slum Ministry cih pen daipamte kiangah thugenna hi na hi. A tuahsiatna, a tuahna pen a beisa September 25 ni in ah amau i mission a nasepna maw, gamthak gammial a nasepna uh ah, Kala khua khat a khua, inn 40 khawng om in ah tua tengah Pasian huhna tawh amau Sia Tuangte i ministry hi, Slum Ministry te i nasepna tungtawn in ah tapidaw hong suak, thu um mi hong suak ahi mi inn 15 kim khawng om in ah, tuate a khuapihte in na na zolzol a, a ngah loh tak uh ciang, a tawmna tak ciang cih nading thei lo in ah va buluh va simgawp mawk uh hi maw. In a va simgawp tak uh ciang ah inn 15 tengin thuak ngingei, a inn khumzang teng uh bang va sukkeksak mang, kitam mang in ah guah nuai dai nuai ah a om nading uh om lo zah dong in ah haksatna tampi tuak uh hi. Tua thu teng pai toto in ah amau gam a state level a minister pa khut sung nangawn maw, pyine level a minister pa khut sung nangawn a thubuai a va tung to hi na, tun bel a thu pai toto in a va bawlsiate, a va simte, a makai deuh mi li zong zan deuh in kiman cih tua thu za hang. In hih Sia Tuang i ministry tawh kisai a nasepna khat vei lam in ah interview keimah man zong bawlpih khin ka hih manin ah tua a tuam in hong gen beh nawn kei ning. In a mu nuam a thei nuam ten bangci dan in na sem hiam cih i Leitung Bup Zomi Tatsat Loh Thungetna cih Facebook ah hi zong, tua ciang na YouTube ah en nuam ten Sia Tuang tawh ka interview na maw, tua na na hawhsak kik un cih tua gen nuam ing ei. In tuni ka gen nop a ban teng hong zom le. In hih siatvatna tawh kisai pen a bang hiam cih leh a diakdiak in ah tua bawlsiatna thuak inn 15te tungah maw, ei thu um mi teng in ah i sanggampa i nasepna tha va pia leng cihna khat, tua ciangin ah bawlsiatna tuakte zong va huh leng cihna khat lunggulhna om hi. In a diakdiakin ci leng hiah Lai Siangtho ka thangahna khat liang suang veng in ah Mate a lian 25 a neu 40na sungah, Kumpipa in ken a man takpi kong ci in ah, note in ka sanggamte ahi hi, mi neu pen khat tungah na bawl uh ciangin kei tungah zong hong bawl na hi uh hi, a ci ding hi. Ni tawp ni thukhen ni ciangah Topa Pasian i gen ding Jesu i kammal hi maw. In tuni in ah mi neu penpen hi a Kalate i muh ngei lah hi kei, i beh i phung lah hi kei, minam khat gam khat zong lah hi khang, i ci kha phial zongin a hiangin ah Jesu sungah i sanggamte, i suahpihte zah khat mah hi mah bangin ah amau tungah itna lakin, haksatna a tuah laitakin ah pek khat pek nih kigawm itna va lakin hi leng amau tung panin ah Pasian in na lamdangpi hong bawl ding hi cih upna lianpi nei hi hang. Tua ahih manin ah sum neih man hi a ci khang, i neih lohpi mah, i hawm lohpi mah, pek khat pek nih dong khawm in a gawm khawm ceuceu hi leng, tua teng khempeuh gawm khawm hi leh na lianpi, hua Hyderabad ah India gam ah na lianpi hong sem zo ding hi cih lametna lianpi nei ahih manin, leitung gam tuamtuam ah om i sanggamte tungah pek khat pek nih dong khawm tek leng cih lunggulhna tawh tua hong zawn hi ing. In hih pen sumpi danin mah in a ngaihsut in, siatvatna i cih hangin a sumpi danin a ngaihsut in, tuni in nang pek khat pek nih na piakna huhau in, ua i phak zawh loh, ei i tun zawh lohna, ei i va sep zawh lohna munah thu um lo mite lakah na a va sem ahi i sanggamte huh nading ahi zong haksatna tampi tak kawmkal ah, hih Jesu gupkhiatna hong sangin ah, lungdamna thu hong sangin ah Khristian sungah hong lut i sanggamte tha i piakna, amaute i siatvatna le amaute i lungkhampihna, amaute tawh i thuakkhopna cih i lahna ahih manin, tuni i bawl thu in ah pek khat pek nih hangin ah na lianpi hong sem ding hi cih i lametna le lunggulhna lianpi hi. In sum don zia ding tawh kisai ken kong gel tawm hi in ah, Kawlgam panin ah, Sia Zam Bawi, Reverend Go Cin Zam in ah tavuan hong laksak ding a, Kawlgam a omte khempeuh in ah, Sia Zam Bawi na na contact in ah, amah a phone ah, a hand phone ah, a mobile phone ah na na sam in, ahi zong ahih kei leh a Facebook ah na na contact in hi leu cin Sia Zam Bawi kiangah aman Kawlgam a om teng khempeuh tavuan laksak ding, pek khat pek nih i piak khak teng, i piak sunsun teng gawm khawm in ah Sia Zam Bawi tungah khawm in ah tua panin ah khak leng, a gamgam a tavuan a la dingin ah Kawlgam panin kong pat hi a, Kawlgam a dingin ah Sia Zam Bawi. Tua ciang a zom a, a nihna ah India panin ah, India panin ah sanggamnu Siamah Niang Leuh, Lamka a om hi in ah, Tangnuam a om hi in ah, minpi Siamah Dim Khen Niang maw, a phone 098566297501. Tua tengah India omte in amah na na contact in, tua ciang a Facebook pen Niang Niang ci in ah, amah tua tengah na na contact leu cin na piak nop zahzah uh, Siamah Niang Leuh tungah na na khak leu cin, tua teng pan gawm khawm in ah, tua ciang a Sia Tuamte kiangah khak ding, India a dingin ah Siamah Niang Leuh in tavuan hong laksak ding hi. Tua ciangin ah, a thumna ah South Korea, South Korea a om i sanggamte in zong hong kihel dingin ah lunggulhna nei uh ahih manin ah, South Korea panin ah hong makaihsak dingin ah Sia Kampi, Pastor Khup Lang Khan Kam, a Facebook pen Khup Kampi kici in ah maw, tua South Korea omte in Sia Kampi na na contact leu cin. Tua ciangin ah a lina ah Japan ah, Japan ah hong tavuan hong laksak dingin ah Nu Za Lun, Nu Ning Za Lun, a Facebook pen Daw Ning Za Lun ci in ah, tua tengah a Facebook panin ah amah na hopih in ah, amah kiangah na kithuza leu cin Japan ah om tengin ah. Tua ciangin ah Australia, Australia te a dingin ah, Australia panin ci leng Sia Thang En, Reverend Thang En Hen in ah tavuan hong laksak ding hi. Ama phone number pen 041-6081529. Tua tengah na na sam leu cin Facebook panin na zong a contact nuam ta dingin ah Thang En Hen ci tua teng. Tua ciangin ah Malaysia panin ah, Malaysia panin ci leng Sia Sum Lek, Reverend Pau Do Sum maw, a phone pen 018-2629245. A Facebook min pen James Sum Lek, Malay a omte in zong i piak nop leh Sia Sum Lek tungah na na khaksak leu cin. Tua ciang Singapore panin ah hong makaihsak dingin ah, i sanggamte nih U Thawn, Pa Pau Khan Thawn, a phone pen 90252671. Tua ciangin a khat pen Nu Huai, Siamah Betty Mang Huai maw. Ama Facebook pen Betty Mang ci in. Amau tegel khat zaw sangsang na na sam in ah amah kiangah thu na na zasak un la, i piak nop zahzah amau hong kaihkhopsak ding hi. Tua ciangin ah a banah Europe panin ah, i Europe gam tengah dingin ah ken tavuan na na la ning in ah, ka min Thawng Khaw Kai, ka Facebook zong hi pah, Europe a teng keiman na na contact ding hi. Tua ciangin ah America gam panin ah, khatna ah Sia Mung Tawng, Reverend Dam Suan Mung, Tulsa om maw, a phone number pen 918-630- 9529, Sia Mung Tawng a maw. Tua ciang a nihna ah Siamah Zam Lo, Reverend Dim Lun Zam, a Facebook pen Dim Lun Zam hi pah. Tua contact in hi leng ci, tua hong zasak nuam hi ngei. In sum hi vai tawh kisai pen amau siate siamahte kei hong sam kei ve, ken na za kha keng ve cih hi lo zaw in ah, hih YouTube sungah hong khah ding ing a, na muh takteh na sungah Kha Siangtho i nasepna, ahih kei leh Pasian deihna om a maw, nang zong hih mun san ah kihel nawn na hih leh siate siamahte hong sap ngak lo in ah amau zing le thai na na sam pah in ah na piak nop zah sum mah zong nang i thangah dan in ah, na hum tinten in ah thungetna tawh zong na na ap pah in tua khit tak ciang a siate tungah na na khak le cin amau hong kaihkhop khit sak khit takteh amau i siate teng in ah India ah Sia Tuangte tungah hong khaksak ding hi. Tua ciangin ah sum i don tak ciangin pen nidang bangin ci leng, kei zong kihel nuam ngei, tua nang na na piaksak pak o, ken tu laitak man lai ngei, na na piaksak o, tua ko 10, 20 na na khumsak le cin ken hong pia kik ning ei ci, tua dan khawng zong tam kizang peuhmah. Ahi hangin a tu tungin pen tua dan ngaihsun kei nin, tua dan vaihawm kei nin ah, tua danin ngaih i hih nawn kei nin ah, ei i piak ding zah, ei sum mah, ei ang ip mah panin ah pia khia ngiat nin ah, sum kaihkhopsak siamahte ang ip pan ah amau hong na piaksak pak ding, amau sum a va kawm pak ding cihte hih loh nading. Tua ciangin ah, a thu pen 10, 20 i piak tak ciangin tua i piak, hong piaksakte in zong hong sik kik vauvau ding la nuamsa lo. Ahi hangin tua teng kinelhsiah toto le sum tampi zong va thei, hong suak thei. Tua ciang ei a piate in zong la a kimangngilh thei thu ei mawk ahih tak ciangin maw, hehpihna lianpi tawh na lungsim ah na khensat zawh zahzah na khensat ni na hiah, i gamgam a hong makai ding sia siamahte tungah phone tawh ahi zong, Facebook tawh ahi zong in ah zasak in ah, tua khit tak ciangin ah amau tungah a manlang thei pen in khak in hi leng, tua i ngah teng khempeuh a manlang thei pen in ah India gam ah Sia Tuang kiangah khak khawm leng, amau tua teng panin ah kul le kitangsam a sak bangin amau na na sem top ding hi. Tua tawh kisai, sum piak ding tawh kisai in ah i lunggulhna in pen bang hiam cih leh a diakdiak in ah, Jesu sungah unau khat hi hang, nam khat sa khat i hih loh hangin maw, i si a sa kibat lo in ah Jesu sungah unau khat hi hang cih i deihna. Tua takteh a nihna ah dongtuak mite Khazih sungah, Jesu sungah unau khat i hihna a va huh, i va huhna. Tua ciangin ah tua khua khat sungah om, tua Khristian hong suak a naupang mahmah laite, upna sungah a naupang mahmah laite, Khazih sungah, Jesu sungah zung thuk hong kha in ah maw, zung kip hong kha in ah, bawlsiatna haksatna bangzah tan om i mah ta se, tuate hangin lungkia lo a, hih Jesu hoihtakin hong pom tinten ding le Khristian diktak, Khristian citak hong suah nadingun tua zong i ngimna hi. Tua tak ciangin ah thu um lo mite lakah zong, hih Khristiante leimong khat panin a om uh hangin ah, amau hih a upna uh hangin ah khat le khat kihuh tuah uh hi, khat le khat tha kipia hi, dongtuak a om tak uh ciang amau kilaina hi, amau khat le khat ki-en tawntung uh hi cih hong theih, hong muhpih nading. Tua banah hih khua sungah om inn 10 le inn ngate in Jesu sungah kiptakah a om ding bek tham loin amau huhau in hihte in upna sungah hong kip manin a khuapih a tuipih Khristian hong suak nai lo a dang teng a dingin ah etteh tak cing hong hih nading le hih nasep silbawlnate khempeuh tungtawnah amaute in pen belte cing hih nading. Tua bek tham loin ah tua huhau in ah Pasian in i nasepna neng khat i piak i kaihkhop teng khempeuh a cidam a tun tak ciangin tua in ah na lianpi hong sem in ah a khuazang bup un ah Khristian hong suah nading. Tua meizom in ah a ban hong paito in ah tua khuate bek hong hi nawn loin a khuavengte in zong, aw, Khristian a ci hi dan hi mawk ve e, itna nei ve uh e, lungnopna nei ve uh e, khamuanna nei ve uh e, ci a hi. Tuni a i sanggamte i tuahkhak haksatna tungtawn a Jesu i gam hong kikek nading, Pasian gam hong kikek nading, mission nasepna a lianzaw sem hih nading le hih Hyderabad in tulaitakin ah mi simmawh mahmah gam ahih te ta zongin a sawt lo hun in ah tuni i sepna, i thungetna, tha i kipiakna, ma i pankhopnate Topa in thupha hong pia ngiat in ah, a sawt lo hun in ah tua gam in ah Khristian gam hong suak in ah, tua mun pansan in ah mission nasepna teng khempeuh tua gam ah Hyderabad le India dong zel in ah, Sia Tuang in ah Gospel for India, Gospel for India Slum Ministry ci in ah min a phuah mah bangin tua India gam tengah Topa Jesu i hong gupna thu a kitangko khiatna lampi hong suak ding hi cih lametna lianpi nei hang. Tua ahih manin ute naute, a tawm in ah khatvei hong hopih kik nuam ing. Na lungsim ah na khensat zah a tam a tawm ci khang, na khensat zah a pek khat pek nih bek ahi sung, tua teng gawmkhawm in ah thungetna tawh ma i pan manin ah, hua India gam ah thu um lo mite tungah Topa in na lianpi hong sem ding hi cih i lametna, i upna, i muanna ahih manin ah, tuni in ah i hih theih zahzah tawh ma pangkhawm tek ni ci in ah, tua a thakin hong zawn nuam ing ei. Topa in mimal khat ciat a thakin thupha hong pia ngiat hen la, nasepna bawlnate khempeuh, mapai daupaina, gualzawhna, lungnopna, sepna bawlna, ngimna tupnate khempeuh Topa in ma hong panpih in ah, a ciangtan om lo ama thuphate tawh na bangkua sung, na nasep silbawlna, nangma pumpi tung, na innkuan sungah Topa in a dimlet in ah a thakin ah thupha hong pia ta hen. Hi a ding in ah siatvatna, huhna, mission nasepna hong pang khempeuh tungah Topa nopna a dimlet takin hong om ta hen. Lungdam ei, Topa thupha kithuza kik ni ei. Mangpha, lungdam ei, bye bye.